Kumai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Proverbionan 21, splikashon parti dos. Den e promé parti di Proverbionan 21, Salomon ta duna esnan ku e ta dunando siñansa diferente deklarashon di kiko e ta haña nesesario pa pasa i pa sa, i kon aktua komo un hende sabí. I den e siguiente parti e ta papia di e poder di sabiduria. Tin hende ta rechasá siñansa dibino i tin peliger pa ku esaki. Poder di sabiduria dibino no ke men ku nunka nada no ta pasa bo. Bida den sabiduria i biba den sabiduria ta laga bo kana mas sigur den prosperidat i éksito. Ta yega dianan ku bo ta down, paso niun hende no ta invensible. Tur hende sa tin fout, sa faya i sa pèrdè. Pero, a lo ménos ora bo ta praktikando sabiduria, bo ta kana den viktoria. Bo ta kana den un desaroyo. Bo ta kana den prosperidat i bo ta kana den e kaminda di éksito. Éksito lo sigui bo. Diferente hende lo buska semper un ekskusa òf lo usa un mentira en bes di biba den e bèrdat. Papia e bèrdat dilanti di Dios i dilanti di hende. Nan ta laba nan piká usando ekskusa trai otro i asta sakrifiká otronan pa nan piká por keda eksistí. Basta nan ta bon. Nan ta manipulá, ultrahá, usa táktika robes òf sirbi ku intenshon dòbel i robes. Dios i solamente Dios mester tin e kòntròl. Hende mester stòp di kere ku e por kontrolá tur kos i ke kontrolá tur kos. Pasó tur kos ta di Dios i ta kai bou di Dios. Hende no ta Dios. Hende ta kreashon, kreashon di Dios, kreá pa Dios. Bida diario i viktoria den lucha ta dor di Dios. I solamente dor di Dios e por bai bon.